beat me with truth and evidence. This time around, truth and evidence. Now I want to finish all your papa, you all of the truth and evidence. A record wa, iya wa vi ohin. Any yamin wa ni dey the end wa. Okay, Damian, Damian, ya no we mi opa. Damian, ya no we mi opa. Mudia, ya no we mi opa. Una see dey shout. Una see dey shout. The thing dey pain na say when me dey support, me no dey support na the truth when I see on social media. Na me dey talk about. He say me no join Abi Lolo. Me no join Abi Josity Dustbin. You call Josity Dustbin. Did I ask you why are you calling innocent man dustbin? No. No. This Korah video. Before when I do tell me when Lolo offend you where when the Lolo later not to apologize. Okay. Me mami Lolo we video against you on free sense. Una dey hear am? When you dey tell me make me call the fight Lolo. I no see video when Lolo do on free sense. When he take curse you, that same thing I told her last year. The same thing I told her last year. She has started it last year. The first time when if I want to use the matter, take turn my own. That was before then. Again, after that one, she has started it last year. This year again, the same thing. Wait now. Waiting. No be by force to do evil. I no fit beat somebody. I no fit join that kind thing. No. Where is it of recent? She don't see a recent video give me now. She didn't see a recent video give me. Let me dey ask her for this recording. If me and I not talk about that one, you know you always say whether you no fit tell me. Say no, no offend her. You no fit tell me. Mona no say no be today. May you guys get and say no be today. Now because me no accept am. Now she dey come outside come dey pull my own. Now she dey come outside because if you look this matter, wetin concern Korah matter concern me, and wetin concern Korah matter concern Lolo. Now use am because I don't know how egbela happen your net. You wey feel because of another person matter not dey enter another presenter body. I don't reason I say you go use am enter my body because wetin you don talk me no gree join. So let make I stay clear from her. Because I can't fight blind fight. If I dey do woto woto, I dey enjoy my woto woto. I no dey do woto woto wey no get meaning. I no dey do woto woto wey person go dey tell me say hair no correct. So God dey say this one, I say dey kolo. Iriwe, and I no go do it. I hope you guys understand. They bring proof and evidence. They beat me. When me tell you say, may you come support Korah, may you come support us. But if you're well at there, because I hear go on, I will go with proof and evidence. Yes. Una, your see finish one too much. We go dey talk with proof and evidence. If you're well at there, we recording like this. What is up this? Is it by force to not to fight for person? I mean, I be your mate. Iwa where he not there. Abu mo talk boy. Ah ah. You wait because of another matter. Lolo celebrated you the way Lolo don celebrate you for this live video. She never celebrate me like that. And I don't get her grudges. Okay, you do driving, he celebrate you. You do birthday, he celebrate you. You break her, he celebrate you. Are you enemy of progress? Ah ah. Lolo don celebrate you. Say that thing, boss. I go see data, I go see comment. Okay, because of people, husband and wife, when you bring the matter come meet am, you dey beat am like say you realize your mistake, then you apologize to her, then she let things go. Okay, what is the meaning of not of recent issue? You want your use 2 years old matter, Korah wey you no know. You just dey use the matter, take dey fight presenter. Now me no go use am fine. Now me stay clear from you. Because I don say, I say, now where you wan use this matter? Pay time me too. Now you dey fight. He celebrated you in many ways. He celebrated you when you get your driving license. He celebrated you when you have your car. He celebrated you when you do your birthday. Ah ah. Where they all you? You no go see reason I say, "Egbe mi na ma." Even if you wan fight, you no go fight with sense. If you depressed, you no go find who go treat you. Am I a fool? You get job, he celebrate you. How many times Lolo don celebrate me? But if na some people, I come use the grudges against her. Now make life no dey better una. Because gba mi, emi kere, jealousy go enter una body. I no dey jealous person. You know why? Wetin you get no be my own. Na my own, na be my own. You born, you no born. Your property cannot belong to me. And the little one I have, I'm contented with it. Somebody that celebrated you, then you are not insulting her. You will fear. See the way you are insulting the lady. I look front, I look back. I no see where she for offend you now. If I see, I no go pretend now. Send me the video wey dey offend you now. You no see say for me now. You no see say for me. Is that okay? Mona come judge this matter, my people. Mona come judge her. I mean, if una no say when Lolo celebrate her, una dey hear now say, I no tell you say you offend me. I no tell you say you offend me. So una dey hear am. I no tell you that was before last year. She had been pledging me. The same question I asked her here, that is when I asked her before. Lolo, you never know Lolo. Lolo na betrayer. Lolo na enemy of progress. When they celebrate you, no tell us say na enemy of progress. When they celebrate you, no say na slow poison. When they pull your picture, they congratulate you, you no insult her. What is all this? Does that really make sense? So bring your proof. Because the proof and evidence, let me take the fight now. Let me dey get power. If I want to saga, I go get straight at power. He may prove. They bring your proof. Not be by come outside, they shout, "Oh, lao hair no correct." No. They say they mash up pass something. Bring your proof. That was 2 years ago. Okay, Okwonan Wetana. Okay, see me, see you. Ime wo ene gbe so we get a Stanley. Okay. Una hear am? I said that matter was 2 years ago. The same thing I told her last year. That one na 2 years ago. Of recent now, I no see. Get our family matter with the talk now of recent. No be 2 years ago after I apologize. Now I come dey say because they talk to another person, make you come apologize to me. No. It's 2 years ago. Why dragging it because of another person now? So then she said she must apologize. She must apologize. She must apologize. I say, how she go take apologize now? I don talk, talk, talk inside. I don tire. I don tire. Egbe one, eh? Hello. Hello, my Hello. Hello, my beautiful lady. I beg put me for speaker. I want talk to Sarah also. I dey for speaker. The speaker. You see, you know say I love both of una. You understand? I just dey ashamed of myself. So dey see say another person matter, another person wahala. All of una get right to talk to any matter wey person bring up for social media. Everybody get, as you get right, na so Sarah get right to side anybody wey one side. Why e come be say Sarah hear me, you know say na me dey talk. You understand? You get right to talk to anybody, side anybody wey you want talk. Wetin come concern your sister own? Eh? Wetin come concern when you come dey talk about your sister background, im family, im pikin, im this thing? When I listen to that video, I was so disappointed. What is all this for? Eh? You dey get fight when person dey fight. Okay, you dey fight Lolo. You no go fit help me fight Lolo. Me wey dey here, na me go even take phone say quarrel with your sister say, ah ah, why you no join her for this fight when they gather, Beat her. They bully your sister. Thank you. I go call your sister for you. I go tell your sister say, see as they bully your sister, I no like her. Join her. You understand? You What my lady wey get up, na she call me. When they go disgrace the old oyibo, na she call me. When they go record the old oyibo, old oyibo say you dey kolo, na she call me. Na me do video myself. The way Sarah dey insult Lolo, I never see. I dey find video when Lolo take insult Sarah. Thank you. Make I see the reason why he dey insult her like that. Okay. I go dey wonder say why you go just because of say he dey do him own, na he get the platform, na you get the platform. Yes. Na Sarah get the platform. Anybody when he want, even if you beat Cora for 10, 20 years, Share this video, give me love and like, guys. You. E no concern you. Dem dey say Lolo no dey carry another matter. Na him platform. Anybody want when he want carry for how many years? Mona leave am make he carry am. Mona do na own. Everybody Share it, give me love and like, my people. You understand? You know people dey, how many people I dey wonder. Sarah, you know say I love you. Now with love, I will tell you this thing. How many people you want to fight for Cora? How many people you want to fight? And who make you remember, they be husband and wife. Husband and wife matter, na supposed to be the talk with. Ex-husband and wife, and moreover, even if they separate, they are still family. Na im papa children. Una Yes. Dey bully children. Una no love Korah children. If una no Korah, una no dey abuse so much. I don't know. If person dey curse my children papa now, dem dey curse my children. When it's too much, it's too much. Una rest for the matter. Una leave the matter. You no reach when you with your sister come dey get problem for. Is your blood sister come dey talk deep. Wetin don concern me concern am? Wetin don concern me concern you? Bring proof and evidence, make we dig am. Bring proof and evidence, make we dig am. Make no need dem come dey hear me. Anna. Water for here. If na your senior sister just dey wrong, I'll still give am, because na the way I love you, na so I love Vera. The same thing. But you are getting it wrong, Sarah. It's too much. Is Sarah your sister? Is Deborah your sister? I tell you, oh, na so she dey do. The former father say e good, this na info. Eh? Na the gang up, carry me come outside, not take up pikin. You wan come dey focus America for because of you. Because of follower. I marry oyibo. I say, I dey watch am, I dey watch Sarah. I say, the do thing dey go. I say. You know say if matter come for social media, everybody go got the different opinion. As he get the opinion wey different from her sister, no problem. Make she just see dey do her own. But this one wey you go come dey sit down and dey find everybody wey E no make sense. Bitter. Anyone join her, you go bitter. Anyone may bitter, be bitter. And now you married to me. Wan ask you, Sarah. Answer your mommy. Answer me. Me wan ask you. Now you married to Josie. Ask me o. You married to Odo Oyibo. You hold that one. The way the matter dey hurt you for body, e be like say, you just say Korah go send you. Eh? Talk for the matter for your own opinion, for your own as a person. Then you face your own problem, face your own work, face your own activity wey you dey do every day. No dey take am dey find everybody. It's not good, Sarah. Good afternoon, Mommy Goldie. I dey very annoyed. I dey very, this something piss me off. Even I dey quarrel for something now. If to say, no, just do Sarah something. Ah, me dey carry phone for here now. I'll just call. And na me go call you, Vera. Say, oh, see the way they dey put. Okay. No evidence. Na you come dey fight. Na so they take dey fight. Doesn't make sense. I dey even dey call Sarah for here. Sarah no dey call you at times. When I see some video when they take talk your sister, no be dey call you. I say the way this person take talk to your sister. Now e dey talk put. No worry, my lady. Thank you, mommy. No worry. No worry, my lady. Thank you, mommy. No worry. No worry. I want you bring the truth out. Make people know say why she dey beat me. And me go beat you too. This Korah matter, you go see the end. Bella Majeri, you do wrong. You do wrong for recording your sister. You for no record. No, no tell me that one. No record her. Mama. You for no record. No, no tell me that one, mama. I record her. Why no record her? Why I no go record her? If me use mouth come tell talk, una go believe me? Una no go say I wan twist the matter. Mama nine, I go record more. They no record me. Mama nine, mommy no tell me that one, no vex. My phone wan off. Oh. Make I quick block am, make I quick plug am. Abeg, share this video. When I dey talk yesterday, people go say I dey lie. Oh, my phone wan off, oh, call dey call. Why I no go record am? If I no record, I no see sleep. Since then, I no dey record her, but day first I record her. After she send me message. Oh. Good afternoon, Mami Le. Okay, you pick. I'm fine. Sorry, I'm going to make it quick. Okay. Vera, just take it easy. You know one thing, you're a very smart person. When I see Sarah come, both of you are going close to each other, I say to myself, I say, I hope Vera is smart enough to know, to draw the line between this friendship of my sister, my sister. Because some people always say once bitten, twice shy. When somebody have done something negative to you, don't just relax or leave yourself. Never. I know, and again, Sarah has no respect. I know she's your kid sister. That's why you can't see me watch her comment on comment section. No, no, no. I don't. She has no respect. As a kid sister, you are commanding your elder sister or authorizing her to do your bidding. You will see that she has no respect. No, not just for you, for elderly people. I noticed that in her. Yeah, she has that spirit to control people. You say you don't want anything to do with kids. Or not? Of children. Vera, there's something she said, because I know she will hear this message. She said she knew that you love your children in Germany more than the ones in Africa. Just listen to what she said. That if somebody wants to collect your children in Germany, how will you feel? She was like throwing that word to you. I watched the video, but not all. Okay. One thing is, now you are saying, you are trying to say now you love children, but you are the same person that said, God forbid, you don't want to have anything to do with kids. You brought your sister out on social media because of her own children, but now you are fighting for Cora because of her own children. Who does that? Hi. Vera. Share the video. Cora, you are doing as if you love children or you love Cora's children. You know deep down in you it's because of the view. Yes. You know deep down. It's because of the view. How come now suddenly, just suddenly you begin to love kids? And not even your own niece or your nephew, Cora's children. If they want to collect your own, how will you feel? How will you? If everybody is even talking, not even Sarah. Number one, you don't know what it means to be pregnant for 9 months. Don't go there. You don't know what it means to give birth to children. During childbirth, the pain, the tears. When everybody is talking, not you, Sarah. You better change your way, because that way will not lead you to anywhere. Fighting anybody? Sarah thinks she knew too much. People that have done this before you, where are they today? In life, no man is an island. No man knows it all. Don't think you know it all, or you'll be blackmailing your sister. There is nothing to blackmail anymore. Everything is on social media. Let the game or anything, let it continue. That's just my contribution. Thank you, mommy. God bless you. Thank you, mommy. Thank you. No, people, they say, why I record that she's a betrayer. She have one betray me before. If I don't record that later, she can come and say, Alela. And some people here will believe her. They will believe her that I'm just lying for Lolo fans to believe me. No, that is my saga. The way the day I record this was day before the day when he did video against me, I called her. I'm not the one I called you. Then I put my phone record. Because you cannot think I'm a fool. You try to use me to turn me to bad people. You have done it twice. And this time around, all your record. Macha. Yes, including your family member, but everything record. Macha, women. You think my sister go form mugu again? No, una make me wise. So, una make me wise. Oh, Tara, me I not record them. Hello. Hello, Auntie Vera, good afternoon. Afternoon, mommy. 2 minutes, I beg. Okay, sorry, say I wan talk. Na Spain for the talk. So, I beg no vex, Auntie Vera. I wan beg you, not talk to you. See that boy wey Sarah dey with the other day wey no dey do saga again. The boy don tell am say na craze person, say she no come again. Everybody dey pepper am. No talk to am again. Talk true. Na Spain, I know her. Na Spain for the call. Yes, na Spain for the call. The boy tell am say she no know say na craze person. He say she no go come. She no go come my house again. Na the frustration wan put for your body. My people, because e matter me well, oh. And at the end of it, they no need man. They no need man. They no jealousy. Jealousy. Sister Vera, you see the way that man dey house. You see the kind of happiness wey he dey. He need man for her life. Yes. Yes. The man dey there na so he dey talk say, hey, he dey laugh. Hey. Why she dey jealous you now? Say the man tell her say no, but the kind life wey you dey live, e dey pay her. The kind life wey you dey, you no dey do her anything. Na your life na im dey pay her. Yes. Your life. Na my life, oh. Thank you, my lady. Can you imagine? Una don hear? Una ta. Una go get for body, una go add una sef. I dey Spain. Here where the guy wey come with dey smile. If you really see man, go dey smile, go dey laugh. You got the smile. So the man say you be crazy person. The way sent you oyibo talk. No dey put your frustration for my body now. If you need man, tell me. Make I arrange you. If you go dey well, make I give you better man. Okay, because this your way no go help you. I no need pikin, I no need pikin. You never see man wey accept you. You no see man wey carry you. Na make you say I no need pikin. Ah, the black wey say no dey fuck, dey fuck, you no hear. See another one. 2 minutes, I beg you, no play recording. Hello. Hello. I dey hear you. How body, Vera? Body dey. Only wetin I wan try tell you for this life, eh? This brothers and sisters, or sisters and sister, or brother and brother, is made by chance. This life. Twins and twins, they still dey quarrel. Yes. You understand? So, like what I wan try tell you, say, that your sister, Sarah, without be told, she dey jealous of you. Hey! Because of your children, wey be say you don get, and you don get eight children now. And if they bring una two come out for public, na you don first choose. Ah! You understand? I don reason that way. She dey jealous of you. Because wetin I come do, body go dey pepper you. Whoa, whoa, whoa. Eh? Only the other people I will tell you, because me don experience all this kind of thing. Na make I dey tell you so. Okay. No let her dey know about your children. No, I, they don prognose to see my children for Germany. I no show them. They don try to know if you are Latin or to they decide to grow. And the one wey dey Nigeria. Yes. No let her dey know about them. No. That one don pass. If they even call those one, na those one go cause that. Tell them anybody call them, make the record and call give me. I'm in charge now. Yes. You understand? Thank you, my lady. Just ask me. No, no, not do you anything. Eh? And the right way she wants from there, make you no dey cause, talk to Cora again. Eh. She want distract you. That all, no fit distract me. I want your play this one to make people for believe. If you not come back, Cora continue. Eh. Me no say you fit saga Sarah. You still dey look as una be sister. That make you dey consider her. Do you understand? Yes. Me no say you fit saga her well. Me know you. Sarah no get no issue for saga. Now you saga new now. Sarah no do anything now. Okay. Why no go dey make sure say you no for fit give all these people? You no go don make sure Sarah name na, but he make sure your name. Okay. He say he no go fit forgive me. Sarah no know how to saga. Now, you know they look at Sarah your sister. Me no say you fit beat Sarah. Go saga her. Me know that one. But just overlook her first. Yeah, overlook her. They look my sister. Overlook. Na your sister wey be enemy to you. Just use sense. Yes. Yes. Na enemy she be to you. Yes. Na your sister, but na your enemy. Yes. Thank you, my lady. No problem. Thank you, mommy. So, man, we play the record, the film, man, wait. They say, "Let me record am." No. Me, I no record am. Make they use me. They phone say, "I be bad person, I be bad person." Evidence. But when I was like, if you're recording that thing, me talk with proof and evidence. No come dey talk twisty, twisty, but the same thing wey they do, that Cora they do. Emotional blackmail, I no dey do am. I dey talk with the truth as e be. I dey call my people. Mona, wait, I be wan play am. Mo play am finish. Hello. Hello. I greet you. I greet you, Sister Vera. I greet you. Oh, good afternoon. I greet you. Oh, my brother. Go. Yeah, man, just drop this one or two advice. See, in the Bible, Cain killed Abel because of what? Jealousyness. You understand? Jealousy. Envy made Cain to kill Abel. And they are blood brothers. No be today we know say sisters go fit kill sister, brother go fit kill brother. You see Sarah, Sarah is a non-entity close to you. Sarah is not a, Sarah is a point. When I noticed you and Sarah was that first time when problem came out that Sarah said she brought you to Europe one time like that, if I can remember vividly. And but before you came out, you now debunked that thing that who she don't help, something like that. Yes! If you can remember that time. Yes, yes, last 2 years early. Yes, the way you are. Even though your husband say you don't want to marry again, you say you don't want to marry again, you come out, man go still pick. But nobody go fit keep Sarah for house. I am not saying this thing that I'm saying is that I want to. Sarah, she lack manners. Sarah no get brain. Sarah just speak. As in, she feel that that big wey she dey big, e dey make her she don arrive. She has seen nothing. Maturity is not in Sarah. You go come and say you don't want pikin. You don abort tire. You just don't want to do this. Then tomorrow you go dey look for man wey go keep you. No man will keep such person. No man will keep such person. I can remember when they went to fight you in Spain. Everybody team up against why we dey go and cause problem with that Oyibo man and all those things. Eh. Yes, everybody came out to attack. Even this small law, even attack them. Me too. Who is Korah? Oyibo no go pick. Oyibo no go. Oyibo no pick up. Oyibo dey tell them say na mad person. Oyibo dey spoil you for that. You don forget. It's not the same Oyibo man that gave Sarah document. It's the same Oyibo man that gave Sarah document. So Sarah is senseless to talk like a fool. Sarah go come dey talk nonsense, dey talk, even her words in video is not making any meaning. I want to say who even watch her. I can't understand this. Now you carry a man and you keep love dey kill you inside the heart. They cover the man face. You want something, but you are pretending and you can never get it. Eh, you want it most. Pretenders. Na for boys. I think she said that fuck be her problem for this life. People fuck wrong. That just even that boy that you keep in that place, they are trying to do video. The boy is not interested. That boy will go after now because that kind of person know the kind of person you are. You know, hear say person call now, say the boy say no dey call me, I say na mad person. Person don come from space, say no the guy. So now me wan come put the pain and frustration for everybody. Wetin I cause? These are the things that Share this video, share it, share it, guys. Live video. This is live video. Before we come out to talk nonsense, we talk our background in and out. Whether we want it like this or not. You came out and nag, nag, nag. You don't want get children. Now all this lazy youth, lazy. What have you achieved? And na the lazy youth dey find now. Na the black you dey find now, make put you for house. Now Oyibo no good again. The time wey they use Oyibo dey yeye, you don forget. Now Oyibo no good again, but na him give you document for after many years in abroad. He's the one that gave you document. Now Oyibo no good again. You see my ungrateful people. I beg you. If you cook yourself like rice, people will eat you normal. Korah came out, everybody dig, they tear the thing apart, they analyze the way they want. You're gonna insult your elder sister and say, if na Nigeria, they say that they go flog you. You don't have respect. Na because na Wetin you wan come dey use am take dey find me, dey find Lolo, dey find me? Because I don join you beat Lolo and Justice G. You wan come dey curse me. And you no tell people the reason why you dey curse me. You wan come dey twist am. Where are we going to? Say the truth. Where are we going to? No matter your sister no go fit born your mate. What kind of nonsense is that one? He go see my first son, make you stand, you dey curse me for my first son present. He go store your head to wall. Agbo, agbo, you know the difference between person born and person no born. You know the difference person born and person no born. Time dey come, you go know the value. When you dey know to man, agbo, agbo. That is why she feel. She want to go and join Korah. She join Korah. I tell ya. Because she dey carry fat up and down for social media. That is why she dey join evil. You come and say you don't want born, you don't want get children. Tomorrow, man go come near you. You are traveling from different countries because of fuck. Then I Share this video, give me love and like. Because I don't keep quiet. What you for? If you need saga, remember that beg in a swear saga. You just say you fit beat me. Because I dey behave matured. Egbe mi. Ọ̀nà agbára bá ẹ. Ìka kàmá wẹ́nu. Bí a mú ẹ̀ láti ẹ̀ máa kọ́kọ́ ẹ̀ ṣe. Bí a gẹ̀ ẹ́. We will see our saga go land again. Even I win, we call me bomb bastard. Because I keep quiet. Wetin concern me concern Korah matter wey dey use am take dey find me. Analyzing their own thing, you come dey curse Lolo. Lolo, what did Lolo do to you? Ah! What have Lolo done for you? Tell us, let us know what Lolo did to you. Let me know what Lolo did to you. You didn't give me good answer. Lolo did not do anything. Lolo is analyzing what she know how to do. Lolo, everybody are tearing their own apart. They know who want to talk, who want to talk. Everybody get Everybody talk their mind. What is your problem? Ha. You go carry better body, better for your body. What is your problem? Ask me if I curse for your body. You go know. I no wan born, I no wan born. The day we go see my first son, I don't know where I regret that. I go tell am make he beat you. He aka mo le loto. Oh, you and scatter you. Eh. He aka mo le loto. No go agbewu. Mo better. One in one way. One in one way. You go make the difference between person quick born, person born, person no born. We go on. We me aga gbu we. My pikin don dey beat you. Your head go correct. Let me curse your frustration for your body. You want to make peace from everything. You come and insult the woman. She's on her own. Tomorrow you carry her children, give another social media person, your own blood sister. So yeah, wetin I come do? Your sister. I no give them people why you want to curse me because I no join you beat Lolo and Justice G. Is it by wetin Lolo do you? Wetin Justice G wey dey call dustbin do you? You know Justice G? Wetin Justice G do you? Vera, even water wey Sarah go give you, you have to check very well. Water care. So e be. Say wetin happen? My brother, no bother. No bother, no bother. Twice shy. No bother. Once bitten, twice shy. Sarah is not a good sister. Since then, I no get wetin I dey tell her, nothing. Her page na Lolo. I come sit down, come dey carry my secret, come dey tell you. I come waka, my children come waka, I feel mad. Ah, me and my mouth take dey say, I say, abeg, if you dey, bring am out. Sarah, you have to really get sense. No dey try am again. Una wey be betrayal, una wey jealousy wan kill. Household enemy. She dey do driving license, they don call them, make dem come donate money. Because they say I do driving license, they dey find family meeting wey they want to come donate money. Una record dey with me. Wa we na swear, ya gbe wa ya fu fe opake. Sarah is possessed. Opake. Sarah is possessed. Now, when you tell us, una no draw money, so una power die. Una say make I take our pikin, una dey draw me money. I record wa gwe me. Wa learn you. Wa just one. Every time you carry your own, they come Vera body. What is your problem with Vera? If you are possessed, let me possess you. Vera do you? Na Vera stop people from borning. I tell you, oh, you no need pikin, dem need pikin at born. It's all this thing, every time. You know what, boy, you go rest. There are other people that are sisters and brothers on media. Share this video, guys, because I will keep you quiet. You want when they do you nothing. If you don't have for Nigeria, you go fit talk. She no go slap it come up for your mouth. What kind of nonsense is all this thing? I mean, you carry car of 2 euro, they drive up and down, they make noise. We no go rest. Wetin I do you? Wetin Lolo do you? You talk your own, everybody talk your own. You finish. Bring the video, Lolo insulted you. Bring the video. Bring the video. Very simple thing. Clear as Share the video, give me love and like, guys. Share this video out, guys. Share it out, guys. Just come out and talk about it. She said I come out like a mad person. I mean, she smoke weed. I don't know for her. For that video, they talk off point. I don't know for her. Say that congratulations to Korah. You know Korah before. Even since the day you congratulate Abawe. That's what they do. Oh, make them say I good. You. Korah never comment on her post for one day. Yes. Korah never comment on her post. Why can't you leave Vera to rest her own? Oh, just Is that your source of your depression? What is your problem? Yes. Can you imagine? Sarah, Korah, I don't know whether it exists. Justin B don come my platform before. The screenshot dey with me. He know say me dey exist, but they don't know whether you dey exist. Korah never call your wall before. No, no, make come with the real verified page. Korah don't even watch me for one day. You are one day, but Justin B don watch me for one day. Justin B. When people dey write am here. Because his justice is not better than the man wey marry you. Oh, Vera. Now you dey go disgrace the old oyibo for Spain. Karma is a bitch. I thought say they join you, they fight them. Bring your own oyibo, yeah, yeah, for street. Wetin you fit do? You come dey cry, cry. Na me come dey, na me they come dey call. Abeg o, abeg o. No be me dey guide you. Mommy love them. When you saw mommy love and the other person that came to attack them, you want, can you don't be fear that your body for the court or the Spain? Why you making noise, Sarah? Wetin you don see for Europe? How many prick you don fuck? How many prick you fit fuck? You no go respect yourself as a woman like this. Is it this kind of life you want to get husband to marry? That guy cannot stay with you. That guy don give you one night stand. You don run comot because you are not composed at all. You are too rude. Small pikin because you come. Yeah, when I, my time well, if you say me do saga, say I go bring your papa come outside. My time well, yeah, when I was just one. Then I bring all una record, all una power of una record the house. As una take dey worry me for the family, make I come, make I worry. If una no pack well this time around, una no see my pikin use against me again. Una no go see my pikin use against me. This time around, I go go go. Yeah, yeah, that rig that baby. Era no man, the no man, see kokwe. Yeah, yeah, rig back. I go bring my secret out because I keep quiet. I go bring una secret to the public. If una no let me be, if una no let me be, Because men are very scarce to pregnant you now. You dey do driving license, they no come beg you money. They no do family meeting, they say they need money. Una don forget una say make I take care of my pikin. Now because I dey do something, una want to draw me money. Una ask me as I take dey take care of my pikin. Baba Olawa. Kind of nonsense. Thank you, my brother. Mo start the recording. You better disown that kind of person. Well, I don finish. Thank you, my brother. No worry. Thank you. Thank you, my brother. Thank you so much. Thank you. Mona never come. Mona wait. Mona never come. Mona wait. Make I bring the recording. Itam one. This time around, I go, I no say anything. You no take up pikin o. I dey take care well now. If you see my first operation, you say no be you, say na another person I go snap. Hello, mommy. I dey fine, mommy. Good afternoon, ma. Yo. No, I want you to give her to Rame, they talk with proof and evidence. Virgin.